sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 21 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecóttun Malaysia lizadde héndilla Rohingya hodún BGB ye dóri basaiyé dé iín odda ARSAr cif Háfez Ataullah sábor torfóttun kessú mesej koumoré diyé dé iín odda Rohingya ókkolóre hóraf banai Mog bagiré gom banaibólla duniyar muúntu lobi gorédde Mog bagir kessú thim ókkolór babote hoiyúm buli acá gorí. Foóila sátot ze Rohingya gín niki Bangladecór mazé sára loiyé, hítararé bidecór mazé lizai bála ham ókkol dóra dibou, bála zindigi gorá dibou, ar bála bála ham gorí bála zindigi goráiyoré endilla nizor janor odda lalsi gorí nogorédde endilla dahá zar. Héndilla doriyar sófor loiyóre becá-becí Rohingya ókkolóre ziín dalal ókkol asé, itará Malaysiar mazé foóñsar nizor foicá hamar ar doriyar mazé mori zailé giyói foicá híba nofa, endilla hálotor mazé cíkar óiye dé kessú Rohingyaré Bangladecór Coast Guard ar BGB miliyóre basaiyé hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Bangladecór ziyán niki Basára asé Teknafor, yíanor doriyar hañsat mari Malaysia zaibolla endilla gasór buñçokka da loiyóre ziín dalal ókkol asé, itará Rohingya 55 zonoré endilla lizadde héçe ziín Coast Guard asé, itará 19 tarík February 2026 din raitor 10 baze Teknafor Basárar ziyán doriya asé, yíanor dhakottún dóijje hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. BGB ye surha hóbor faiyé dé híba mutabek uggúa operation goijjé ar doriyar mazé kinglek gorédde héçe andecá laiggé dé buñçokka daré tíya goráibolla buliyóre ormikká fáyar goijjé, kintu ziyán niki buñth asé, yían notiya duñriyóre dáiboilla kucíc goijjé, loraiyóre Coast Guardor torfóttun dóijje, dóriyóre sáik goijjé dé héçe Rohingya 55 zon maiyafuain, gurafuain, beçain endilla asé dé faiyé, ar fañs zon foijjonto dalal ókkol ziín asé, iínoré faiyé buli hoói BGBr torfóttun elan goijjé dé ettún zana giyé. Eha zeén taráre niki basaiyé, ítarattún sual juab ókkol beggínoré goijjé dé héçe, ziín dalal ókkol asé, hítarar network ziín asé, itará bidecór mazé bála zindigi goríbolla héndilla gorí táki faribá, baade bála bála beton loiyóre ham gorí faribá, baade ziín niki hóssa ókkol asé, iín hom diyóre tuáñra Malaysia zai faribá, endilla óiyoré Teknafottú, Koksbazarottú, kemottún, becá-becí zaga ókkolottún endilla dalal ókkolé lalsi ókkol diyóre dola gorí doriyar sófor loiyóre Malaysia foóñsadde endilla hoóiyoré boyan ókkol diyé dé yíanor yó Bangladecór BGBr torfóttun hoiyé. Ar fañs zon ziín niki asé, itarar ziín Bangladecór kanun asé, íba mutabek sáza dibolla buliyóre kes kúille hoódde zana giyé. Ar ziín niki 55 zon Rohingya asé, itaráre wafes kemor mazé information mutabek foóñsai dibo buli hoóiyoré yó hoódde endilla yó zana giyé. Ar endilla ziín Rohingya koumor uore genocide goijjé dé híyan, Rohingya koumor uore eduggún zulum ottasari ókkol ódde híinor todde honókkada bisar goríbo. Ar Rohingya koume bisar nofaiyóre nizor théngor uore nize tíyaibolla saádde e Rohingya iínoré ódode bodnami goríbolla edda, bidecót asé dé iínor uore edda saf goríbolla, ar taráre ódode sóngor tole kura raké fangori rakíbolla buliyóre ziín Mog bagir lobi gorédde endilla international expert ókkol asé dé itarar torfóttun article ókkol lekíyoré Mogoré dola banai Rohingya ókkolóre hala banaibolla buliyóre kucíc gorér fúañti fúañti Mogoré uggúa alok hókumot banaibólla duniyaré dorhás gorédde, héndilla uggúa journalist ar writer ar kolejor uggwá professor, zibá niki Jasminder Singh buli hoiyóre asé, íte Singapuror university mare uggwá professor, híte uggwá Indiyar manúic, íte endilla Rohingya koumor hélaf beca beci article ókkol leikké, ziín mare kaferor sáñti diye, yar age Bormar hókumotor uzu hoito, ehón Mog bagir uzu hoiyóre, endilla Mog bagittú thiañ loiyóre lobi ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Eháite article leikké dé híba mare, doin Asian dec ókkolor mare ziín niki mamela ókkol soler, iín Rohingyar mamela iín loi Rohingya koum itarálla ekkán bicí hótara bonibo dé, eén hoiyóre leikké zibáre refugee crisis ziín niki Bangladecót asé, iín border goríyore endilla ecosystem criminality boni zargói, ar military bonibolla, ar héçe zimmadar asé de ítara corruption ókkol beca beci gorér, eén hoiyóre leikké dé dahá zar. Ehá zibá Jasminder Singh asé, íte hoódde ek thaimor mare, Bormar Arkanor mare, Bangladecór de niki manúic ókkol asé, iín manúic bec buli hoiyóre, endilla refugee camp or mare, kuta haitta goríyore, endilla táki héçe hána finar modot ókkol fuaito de, endilla thaimor mare joldittú joldi iínor zoriya dhákor dec ókkol asé de itarar uore ekkán hótara dóilla goríyore boni aizargói, eén hoiyóre leikké. Ehá zulum ottasari ziín niki asé, iínottún thal thal Rohingya ókkol Bangladecór mare zaiyóre sára loiyé de, endilla ehón ziyán niki Bangladecór doriya asé, ar ziyán niki Asian dec foijjonto e fozzat iín bari zargói, crime ókkol, baade átiyar doriya party ókkol, baade ziín niki cútkur hókumotor zimmadar ókkol asé de itarar mamela loiyóre endilla cúccaikka boni duniyar ekkán problem boni zargói, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá Bormar bútore ziín niki decór bútoror larái asé, ibá bicí hóraf ói aiyé de endilla thaimor mare military council or torfóttun border ókkol beca beci town ókkol endilla hárai feledde, endilla halotot Arkanoto ziín niki power asé, iíno aste aste fori zargói, ziín niki Mog zati ókkol asé, ítara zatiyotire muúntu diyóre, endilla Rakita Thalenzim buli hoiyóre asé de, ibá loi muúntu di koumore endilla ettefak goríyore Arkanor zomin ziyán niki asé, iínottún beca beci town ókkol kobza goríyore military hókumot aste aste hótom gorí felaiyé. Ar Mog bagir fúañti fúañti ódode Arkanor mare ARSA, RSO, ARA, RIM hoóde itará yó endilla lorasora gorér, fúañti fúañti Rohingya camp ot lorasora gorér. Endilla dec sárattún ziín niki zati uggúa asé de itará endilla kúlahala goríyore duk fadde, endilla halotottún tará átiyar dóriyoré refugee camp ziín niki asé iínottún endilla noiya fous ókkol dola goríbolla ekkán moidan banaiyé, ar manúic ókkol oinno mikká far goráibar endilla ekkán rasta boni giyé goi, yián ekkán códori banai felaiyé. Baade 11 lak foijjonto Rohingya ziín niki Bangladecór mare sára loiyé, ehón Bangladecór ziín niki BGP ókkol asé, itará loiyó ódode taalukat asé, BGP r kessú member ókkol ódode átiyar dóijje de ítarar loi miliyóre átiyar ókkol sur gorí besa kina gorér, baade border cross ham ókkol gorédde, endilla hóbor ókkol faileyó ziín niki Bangladec asé, itarar uore nuksani aiyé de híano tará no báfer, kintu goto háftar mare zibá niki Doctor Muhammad Yunus asé, ibáye bút foijjonto zimmadari loiyé de ére, zibá niki interim government asé, ibár mare bodolabu goilleyó, íbar torfóttun border or mamela ziín niki asé, iínor safety security re mozbutir sáte hál gorónor mare nakamiyab óiye de yiánoré dahá giyé, yiánottún notija hísafe Bangladecór edda co goríyoré endilla oinno decór mare edda faraiyé goi, zendilla hás goríyoré Asian dec ekkánor mare edda endilla hóraf manúic ziíne niki átiyar ókkol dóijje de, héndilla hóraf gang ókkol beca beci faraiyé de héndilla dahá giyé. Eén hoiyóre yó tar torfóttun hoódde dahá za. Ehá, Arkanor bútore kontrol gora ziín asé, iínoré yó báñgi giyé de híin hondilla saádde óite gile, ziín niki Mog bagi asé, ítara 2023 ottú 2024 foijjonto kúlahala goríyoré tará eggúa mahabiyuh sói goríyoré Arkanor azadir ham goijjé, ar Arkanor bútore kobza goríyoré noiya eggúa hókumot banaiyé, ar iínoré di niki héndilla aikkafor kontrol zibá niki asé, ibáre bañí felaiyé, Miyaú, Tendwe, baade Mongdo ziín niki asé, iín Mog bagir átor mazé aigiyé goi. Dhákor dec ziyán niki Bangladec asé, yiánor uore yó becá beci nuksani ókkol aiccé, ar Mog bagir ziín niki héndilla nozoriya asé, iín óilde Yakita Talenzing, yáni ki Yakkain Talenzing ziyán niki asé, ibá mutabek zadde héndilla beggúne zane, Ruáingga ókkolor dá Bangladecót ziín niki dui dec asé, Ruáingga ókkolor dá Bangladecór uore tará héndilla andecá ókkol goré, ar híinoré saf di raikké, ar ziín niki Bangladecór hókumot asé, ítara kanuni rasta loiyoré taalukat nogoríyoré onó uggúa hókumot no de híanolla bóliyoré héndilla taalukat nogoríyum bóli hoi bordaror mazé fózzat ókkol foida goríyoré raikké. Baade ziín niki bordar hísabe Bangladecór uore yó nuksani ókkol ailé yó, héndilla bordar kontrol gorónor mazé sikiuriti ziín niki asé, iínolla bóliyoré ekkán noiya niyama gorá foribó, ziínot niki ducmon ziín niki asé, ítara átiyar ókkol diyoré héndilla bekanuni gorí faribó de héçe. Bormar hókumote arekbar ducmon boinnil de ítararé átiyar diyoré Arkanoré kobza goríbolla kucíc ókkol goijjé de héndilla mazé, zendilla niki ARSA, RSO asé, ítararé héndilla Mog bagir de tommare pawar bec ói zargói, iínor juab dibolla bóliyoré Mog bagiré uldalaré goríbolla ARSA de RSO re militari kounsile átiyar ókkol diyé de héndilla elzam ókkol lagaiyé, eén hoiyóre yó hoór, iín tará dairek goríyoré nohoór. Baade ziín niki dec sára óiye de ziín niki asé loráir zoriya, ehón hítara pawarful boniyoré decór bútoror fózzator mazé edda Bormar militariye Ruáingga ókkoloré thani golai felaiyé, eén hoiyóre yó lekér. Ehá ziín niki bordar kontrol gorá asé, iínor mazé héndilla Ruáingga koumoré ziín becá beci hóraf nozoriya ókkol diyoré tarár dalal ókkol asé de hítara héndilla bolazuri fous ókkol dola gorábar, bar kidnap gorábar, thiañ ókkol usól gorábar, añzai felé de héndilla hóbor ókkol becá beci dahá zar. Ar nojuwan fuain ókkol ziín asé, ítara Arkanor mazé loráir mazé golibolla bóliyoré, bordar kros goríyoré bolazuri zaibolla héndilla átiyar doijjé de hítara mojbur gorér. Ar Bormar decíttalla bóliyoré loráir mazé lamo de hían honó hoda no, decíttalla bóliyoré honó tomma loráir lama no foré, hían tibilor uore ma bola hál, kintu ítara zomin sár, Arkan sár, ítarar zomin ítara sár de híanolla bóliyoré, loráilla bóliyoré laimmé de híanolla. Héndilla ziín niki noiya fous ókkol dola gorédde héçe militari kounsile héndilla Ruáingga koum ziín kemor mazé asé, ítararé dhoilla bodhoilla lalsi diyoré, héndilla dalal ókkol diyoré, héndilla goríyoré ham ókkol gorédde yíanolla bóliyoré Mog bagiye yó ítararé hóraf manúic bóli hoiyóre héndilla mokoror goijjé. 2024 or mazé héndilla Ruáingga fous ókkol asé de ítarar torfottún dettór mazé fózzat ókkol kemor mazé bec ói zargói, tarár ziín niki fous ókkol asé, sairgúa tim asé de ítara uggúa razinama óiye, eén hoiyóre elannama gorónor baade kemor mazé bec adiya fózzat homi giyé gói, héndilla kraim ókkol homi giyé gói, héndilla tará tará fózzat ókkol no tákile yó kidnaping héndilla bout dhilla ma bola ókkol ór. Ehón ziín niki lidar ókkol kemor mazé asé, ítararé gengor ziín niki átiyar doijjé de farti ókkolor fuaisa hísabe estemal gorér, ar ziín niki modorosa iskul ókkol asé, iínoré fuain ókkol dola goré de héndilla zaga banaiyóre ziín niki átiyar doijjé de asé, ítara bolazuri domki ókkol diyoré kanuni héndilla ham ókkol gorér. Ar ehón 2024 or mazé ma bola héndilla 400 foijjonto óiye de héndilla ziín niki detail ókkol asé, iínor report mutabek zana giyé. Ar endilla ma bola iínor mazé Bangladecór hókumotor torfottún juab donor mazé nizam ói táikke, kiyólla kemor mazé ziín niki hosuri ókkol, kraim ókkol ódde iínoré héndilla hál goríbar bodola ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara duniyarttún gom kuwalaibolla bóliyoré héndilla modot ókkol mozbutir sáte faibolla bóliyoré é moksod loiyoré tará ma bola iínoré hál gorónor mazé inkar goijjé. Héndilla Rohingya refugee 10 lakor uore foijjonto asé de iín hókumotor ekkán hókumot gora no táile yó ziín átiyar doijjé de asé, ítarar torfottún kemor hókumot gorér. Ar Bangladecór torfóttun endilla security goli zonor asól moksód óilde BJP r torfóttun endilla de niki cút ókkol hádde yiánolla buliyóre. Ek thaimor mazé ze niki endilla sikeng asé de kanuni bebosta professional force hísabe duniyar torfóttun hoitó de thaimor mazé ehón inor zoriya taráre oñl tuliyóre hotá hoór. Ar Mog bagi yó endilla barbar BJP r torfóttun Rohingyar átiyar dóijje de hítarare modot ókkol gorór buli hoiyóre endilla elzam lagaileyó Bangladecór torfóttun híinore inkar goijjé en hoiyóre yó lekédde yiánor yó dahá za. Ehá, ze niki Daktor Muhammod Yunusor torfóttun usón goijjé de toitta hókumot zibá niki asé, ibár torfóttun sáf sutura goríyore duniyar muúntu endilla ekkán acáre diyé ar zimmadari ókkol loiyé ar híinor bodolar mazé íbar torfóttun asté gorónor zoriya dhoilla bodhoilla cíkayot ókkol goijjé. Ar ze niki decór bútoror mamalare hál gorónor mazé íbar nozoriya zibá niki asé, íinore cúndor gorí goilleyó border security ze niki asé, iínor mazé mozbut gorí gorónor mazé nakamiyab óiye ar hána finar modotore búmika diyóre endilla mozbutir sáte elan gorónor bodola kemor mazé ze niki hosúri ókkol ór iínore endilla andeká goijjé. Ar mamala iínor mazé ze manúic ókkol dola gorér baade dalali ókkol gorér, border cross endilla ham ókkol gorér de iínore beca beci bara óiye ar híinor kélaf honó ekkán action nolodde yiánolla buliyóre Bangladecóttu ehón oinno decór mazé yó farar en hoiyóre yó hoór. Ar hítar torfóttun hoódde Malaysiar mazé endilla mamala iín bec ói giyé goi en hoiyóre yó hoór. Bec adiya zaga ókkolor mazé Malaysia, Asian decót Malaysiar mazé Rohingya 2 lakor uore foijjonto asé. Ar héçe security ze niki asé iínolla buliyóre beca beci sintat fori giyé goi. Kiyólla Rohingya zade zaga híanor mazé hótara óibo tarár buza, Indu ziín asé ítarar buza. Ehá Moge yó hían ódode duniyar muúntu adár ókkol di daháiye. Ehá yián mutabek ítara yó Malaysiare hían buzáibolla sar, aró Malaysiaye yar age ARSA hoóde híba uggúa hóraf organization buli hoiyóre endilla elan goijjé de híanolla buliyóre ehón Malaysiar torfóttun zendilla Rohingya ókkol Bangladecór mazé raikké, endilla Rohingya ókkolore kemp banai rakíyore baáre niyoliyore ham hozzo goittó nodibolla ar taráre bon hísabe goríyore rakónnan beca beci zoruri yián Malaysiar security system olla buliyore. Kiyólla hoilé Malaysiar torfóttun endilla mamala ókkol beca beci dahá zar, hás goríyore Malaysiar mazé Rohingya ókkolor átiyar dóijje de faári ítara Malaysiattun bola zuri daháti gorí thiañ ókkol tulé de héndilla dahá giyé en hoiyóre Jasminder Singh hoóde íte leikké de dahá giyé. Kiyólla ibá diplomat media zibá niki asé, ibá ibá ódode Arkanor mazé zaiyóre Tun Myat Naingottu interview loiyé, ehá íte kiyalot iyóre lobby ókkol gorédde dahá za. Ar hítara hoódde Facebook, Twitter, YouTube ziín niki social media asé, iínor mazé Rohingya ziín bidecór mazé giyé de hítara endilla ARSAre beca beci support gorédde, endilla part ókkol beca beci dahá giyé. Ar ARSAre support gorédde yíanore dekónor zoriya, ARSAre support gorédde endilla channel ókkolottún beca beci hotá ókkol hoór. Ar online or mazé endilla hotá hoónor zoriya maincór buzabuzi ziín asé iín bec aái zagói, ar ítara manúic dola goitté asan ói zagói, en hoiyóre yó ítar torfóttun leké. Ehá Rohingyar mamala iínor mazé ziín niki Asian dec ókkol asé, iínor mazé hár tobkattún endilla bari zargói de híanolla buliyóre mamala yián hána finar modotor rastattún fozzator mamala boni zargói, ar duniyar ekkán dhoóñr fetna boni zargói de yíanolla buliyóre ítarare sóngottole kula raikké fán goríyore raká foribó. Ar ítarare zendilla Bangladecór oinno part or mazé zaito nodedde, endilla torika íba oinno decór mazé ze Rohingya gín niki asé, ítarare yó endilla torika loi raké dóite gile e Rohingya suk ziín niki asé, fuk ziín niki asé, iínoré hótom gorí faribó, ar ziín niki bekanuni lorasora asé, iínoré bon gorí faribó, en hoiyóre Jasminder Singh zibá niki asé, ítar torfóttun endilla lekédde dahá zar. Ehá íte kessú endilla Bangladecóre noiya hókumot aibó de ibáre kessú nozoriya ar dorhás ókkol goijjé de dahá zar. Éçe bútore ek lomborot ziín niki Bangladecór BJP asé, iínoré bodola foribó, ar ziíne cútkar iínoré hamottún félai diya foribó, ar cánti foida goríbolla zimmadari ziín niki asé, iínoré luwa ba foribó. Dusára lombor mazé Rohingya refugee camp ziín niki asé, iínoré military torfóttun, army torfóttun control gora foribó, APBn police bair gorí diya foribó. Ar ziín niki duniyar modotore muúmikká diyattún aró decór bútore safety security re mozbut gora foribó, hókumotor controlor under or mazé raká foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki bolsára Rohingya asé, itaráre hefazot gora foribó. Tin lombor or mazé Mog bagi ziín asé, itarár loiyóre héndilla practically taalukat gora foribó, ar Arkanor mazé Mog bagir ziín niki power ókkol bari giyé goi, iínoré héndilla andeká gorí no faribó, tará torgiyot de híyan mani óilde itaráttun taalukat bála goron mani cánti foida goron, ar ossóde héndilla no goródde ói gile fozzat aró dhoóñr ói zaibó goi. Yíanolla Bangladecór torfóttun héndilla zendilla lakálaki Rohingya ókkolore support goijjé de ar jan basaiyóre sára diyé de híyanor duniyaye zendilla kucíc goríyore cúkuriya goijjé, endilla ehón hín geopolitic mutabek security mamalare zodi muúmikká bari aró zadde óite gile, duniyar fozzat boni zargoi de óite gile, Bangladecór ekkán nam borbad zaibo goi. Yíanolla buliyóre zendilla Bangladecór mazé Rohingya ókkolore safety security raikké de íba mutabek ódode Malaysia mazé asé de Rohingya hínolla yó Bangladecór hókumotor torfóttun kanuni endilla white paper buli hoiyóre ekkán sudden through gora foribó, ziínor mazé gom Rohingya baade hóraf Rohingya héndilla Malaysiat asé de iínoré forok goríyore héndilla camp ot golaiyóre taráre noiya noiya dabai gora foribó, en hoiyóre Jasminder Singh hoóde ítar torfóttun leikké de yíanoré onorá muntu házir goijjóm, onorá buzí faijjó buli acá goróm. Ar añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.